Tini koktisalo Khowai hangkorni YTF ni puila kok chaplaimung panda songchajakha Khowai Basaibari habanogo. Manjakha Khowai hangkor YTF ni kasko Hironmoy Debbarma, yakchu kasko Bolojit Debbarma no khobwi kubuni YTF ni adongrok. Pandao siklarokno tei bodolno bahai khe rak riwi Greater Tipraland ni chobao teibo rak riwi man abono twi kok salaikha. Hambai, chwng tini chini Khowai district YTF ni wngwi chwng tini oro puila kok chaplaima panda khlai laikha. O kok chaplaima panda tamni bagwi khlaina nangkha hinmale mono je chwng bwskangni 14 tarigo chwng Delhi o kotorma khai chwng choba khaina thangwi tongo chini bubagrani dagimung bai. Tei abono bade bo chini kami kami bising bisingo chini Tiprasa jara chukya ba kwrwi rokbo tongo. Sak hamya wngwi doctor naijakna rang puisa kwrwi baksa baksa jaga mai twi ma nwngya ma chaya tongo. Aborokno chwng bahai khe naikolwi twidulwi tubawi man, oborokno twino chwng tini oro kok chaplaikha. Tei abono karwi teibo chwng oro kok chaplaikha je bwskango chini YTF, chini YTF no chwng bahai khe kwrak khlai twlangwi chwng bwskangni 2023 o chwng kwbang vote bai chwng jitiwi chini bubagrano, chini bubagrani party no chwng bahai khe kwplai khlai man, abono teibo chwng kok chaplaikha. Hingke amsuk kok sainani kok mwthaka ani yago chini secretary kaisa kainwi kok sai khna rwmano, hambai. Nai media person no. Hingkhai chwng tini oro chini bwskangni je chini sir, chini president sai khnani khna je Delhi movement ni twiwi chwng bumtwi khai khailainani abo thanglainani chini bubagra naikhuk thangbai chwng tei aboni bising bising loge loge o chini bwskangni salo chwng Delhi movement ni pore phai chwng chini YTF no strong khaina bagwi chwng teibo bwskango akugwi samung tangna bagwi chwng aboni teibo kaisa kok chap khaliajak aro. Hingkhai bwskango akugwi chini 23 ni movement no chwng 23 ni je election movement aboni twi oro discuss khaijakha. Bwskango chwng kotor khaiwi program khaina rokni bagwi bo discuss khaijakha. Hingkhai chwng amswkno chwng bwskango thangwi tongo, chwng naithok khe chini o Khowai district ni constitution chwng kaham khe jitinai. Tei bwskango aboni twi chwng kwbangma chini YTF rokno twi chwng meeting khaijaknai bwskangni salo. Hingkhe belai khe hambai aswk. Tini norok mo khaima, mo meeting khaimani jaga mo bo jaga o? Mo khe chini tini Basaibari, ang Basaibari party office, hingkhai obo wngkha Asrambari ni constitution o kwlaio.